Mača po ulici nosi kapu na glavici, ima crne cipelice i crvene rukavice, a na vratu zvončić fin koji voli cip, cip, cip. Zenko plače, ne može da skače, zrcalo ga boli, pa za pomoć moli. Došla dobra djeca, da utješe zeca, pa mu nogu paze, čuvaju i maze. Prošlo vrijeme neko, ozdravio zeko, više on ne plače, leta djeco plače. Dolje, Magdalena i Neli, dođite. Magdalena, ti si Dragi Sveti Nikola, on ne bili nekakav dar, ali da bude i svaki čapar. Moja čirnica je već čista, ti lovi da se blica. Sad se činim da će doć, a ja moram spavat poć. Kako veliki pljesak ste dobili, bravo zvijezdice. A sad nam dolazi... Sveti Nikola, mama. Ne, Sveti Nikola, ko će nam doći? Deda Božić mi ja. Čuj. Da. Ja pomažem Djedu Mrazu izgraditi igračke. Imamo puno vreću igračaka. Ko želi prvi? Ja! Koja želi prvi? Kako se to upleće? To su pomoćnica Djeda Mraza, Neda. Nisu to pomoćnica Djeda Mraza. Jesu! Ne bi se sumnjive nekako. Ivo. Ajde još Maticu, vidi. Matija. To su se oni već dogovorili. Vidi, Evač.
Ste šli dobili? Koga? Dobro, dečice, a sada lijepo polako idete kao takava, jedan razumiješ sad Sokića postao i nešto malo zagrckati. Može? Ajde, a pogledajte malo me tata. Ajde, polako se stavite. Koji,